Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí Muhammad Sharif. Aijja añárar torfóttun Free Rohingya Coalition or zimmadar Mister Rana Salam loi házir óiyi. Onoré añárar torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya, onora aijja sóo gorídde. Onoré Arakan Times team or torfóttun abbáre cúkuriya gorí ze. Te alhamdulillah, aijja onor loi mocuwara óibo de ze, ehónor time or modde Arakan State or bútore Mongdo, Butidong, Ratidong, oinno aró zaga ókkolor modde beca beci military de Mog hátiyar dóri dhail loi lorai zoriya endilla Rohingya loi cúru gorí oinno minority ókkol beca beci zulumor halotot asé. Rohingyar gór ókkol, fara ókkol hátiyar foriyóne beca beci gáli ói nizor góroré félai oinno mikká zaga forer. Yiánor babote one ki hoitó só ze? Toi yián hono aijja 2017 mazé Rohingya ókkol nizor gór duar félaiyóre 7.5 lakor uore Bangladec zaa foijjé. 400 hañsé asé fura giya fara, military e, Bormar military e, Yakhain ókkolor fuañre miri, fura diyóre Rohingyare fana gorí félaiye. Toi 2017 mazé Borma military e, Yakhain ókkol loi mili Rohingyar fala 400 or uore zolai diye, 7.5 lakor uore Rohingya Bangladec dabo goijje, bout házar házar manúic mari félaiye, gura fuain ókkolore uinor din endilla mari félaiye, miyala fuain ókkolore rape goijje. Toi iín bade yó aijja goto hailla furu onora fúnor, farattú manúic ókkol nili zabo farer, gura fua uggúa gáir óiye, bade ar tin zon gáir óiye, te gura fua mori giyói en hoddá media ókkolor mazé report niyala. Lekin añár giyan mozin aijjó fua íba Mondu hospital or mazé asé en hoiyóre hóbor fai, hakikotot ki de yián añí aijjó giya gorí no fari. Toi goto hailla furu iín ódde iín hono goto hailla furu loti ódde no. 2018 akéri loti Arakan Army e, Borma military loiyóre fight gorédde, kiyólla fight gorédde hoilé dec, nuya dec ekkán banaibálla. Yián ítara confederation endilla hoiléyo tarár hakikotor mazé ki saádde hoilé 200 bosóror age, 1784 mazé ziyán Kingdom of Arakan accíl, yiánoré Bormaye loi félaiye, yiánoré wapes loibálla ítara kucíc gorér. Toi ei kucícor mazé ítara military loiyóre fight gorédde re, Rohingya beci sá Rohingya, bout Rohingya endilla mori giyói de asé, gáir óiye de asé, gór zoli giyói de asé, ítara loiyóre ham gorér hoiyóre dóra háiye de asé, bout kissú. Tarár fighting yiánor zoriya Rohingyalla bout kissú nuksan ódde asé. Toi goto hailla mamela yiánor mazé sailé goto furu raitya ere Gudan farar mazé ítara aiyóre age zin Gudan farar mazé 2017 mazé manúic ókkol mari, military e mari féliyóre boro boro dañt ókkol giya goríyóre manúic ókkol gara raikké mass grave iín dháke ítara aiyóre zaga. Ítara ze zagar mazé táibo, ei zagar mazé military e taráre loraibó. Toi tará hoi fare de tará ere aile ei Rohingya fara laila ocubida óibo. Tarfore yó ei fara yiánor mazé zaiyóre tará zaga loiye. Tarfor din bínnaloti military e mara cúru goijje, manúic ókkol dá dá bekkún, nizor gór dor eri diyóre bekkúnottú dá goijje. Toi yiánoré sailé ki hoilé age yó ei 2019, 20, iínor mazé yó oi Rohingya fara dháke dháke ítara zaga loi bade military loi yó mukabela goijje. Toi yiánor mazé dahá zadde ki hoilé, ekkán tarár policy, military policy, duniya na ekkán mile de, tará tará no mile, tará tará fight gorí diye, taráttu mile de ekkán policy asé de ki hoilé, dunu party ye Rohingyare no sá. Military e hoódde yián ki World War Two loti yián ekkán no fura de ekkán business. Mani no fura de ekkán ham. Yián ore furai de, mani Rohingyare mari cúriyóre niyalai de. Toi ítara yó hoilé Rohingyare sá ne en hoilé no sá. Toi lekin ekkán ehónor zamanar mazé añára Rohingyare no sá en hoiyóre, kúliyóre hoilé duniyai ehóno taráre support no goríbo. Tará saádde ki hoilé ekkán dec banaibálla saádde. Dec ekkán banaibálla fura duniyar ekkán support lagibo. Ei support yiánolla hoilé mira mira mate. Duniyai fusár goríle ki hoó? Añára dec faile, ei Rohingya iínoré wapes loi ainum, iínoré equal right diyum, óde óde citizen mainnum. Lekin hákikotor mazé tará gorédde ham noiyóre, hákikotor mazé Rohingyare ekkán Rohingya mataitó no sá, no mata. Rohingyare ki, homse hom age Bormaye añára Bangali mataye, tará hono Bangali no matar, tará ehón officially Musolman hoiyére matar. Musolman hono añárar identity no. Añára duniyar mazé solidde, religion loiyére, dórmo loiyére solidde no, ethnic identity loiyére solidde, fura duniyar mazé endilla solidde. Toi hono Musolman hoiyére yián ekkán common identity, yián fura duniyar mazé aijja zeddúr Musolman asé, inore Musolman hoiyére mata de. Toi añáráre hámaká Rohingya mata foribó. Ítara yián Rohingya mata bálla yó razi nái. Ar Rohingya ere age lóti tará fuare accíl de yiánoré yó tará giya goittó no sá. Ki hoó de, Rohingya iín Bangali ókkol, Bangladecóttu giya goríyore aiccé de, su goríyore aiccé de, iínoré kiyólla zaga diya foré. En hoiyére bout kissú. Toi ere giyar mazé Bangladecór bordaror mazé zeddúr age de Arakan Armye Bangladecór bordar, ei Mondu Butidongor ikká no accíl. Ehón Mondur mazé, ekbare bordar zagar mazé zaiyóre zaga loiyé goi, military loiyóre mukabela gorér. Ere mukabelar mazé, hodún no man's landor mazé asé de manúic hodún, giya gail óiyore ekzon hoddin age mori giyé goi de, onorá yó hoi faro. Toi iín saite saile ki hoile, ek side-ottu Bangladecór mazé, Bangladecóttu repatriation-or hotá hoile mattor era fighting soler. Toi baade, añárar bái boin ókkol camp-or mazé asé de, iíne go home campaign goijjé de, yá yó fighting soler. Toi yián saite saile ki hoile, ze zagar mazé Rohingya wapes aibo, ei zagar mazé ocánti gorí rakile Rohingya wapes aibo. Toi ítara duniyare zendilla buzáiyore hoito saile, ítara practically zin ham gorer, iín óiye de Rohingyar against-ot de yá dahá zar. Rohingya ókkole ki hoile, Rohingya ókkolore mara dóra gorile Rohingya ókkolottu ekkán zaga asé de ki hoile, ehón Bangladec zaibo de, giya Bangladec zaibo. Kiyólla Bangladecor mazé hom som, endilla, guli maribo de giya nai, en hoiyore endilla zaibo. Toi yián zodi hono oinno tará koum ókkol asé de, iín endilla, bilor mazé zaiyore refugee camp baniyore endilla yó táki no fare. Yián zoriya ehón Rohingyar fara ókkolor mazé tará zaga loi, ere maramari solai, Rohingyar gór niyalai dile, asté gorí Rohingya Bangladec zaibo, oi en hoiyore ekkán tactic loiyore, endilla giya loiyore, gór de yiánore dahá zaibo. Toi ei Rohingyattu ki hoile, ek lombor, Rohingyattu nizore nize hefazot goríballa hono capacity nai. Dui lombor óiye de duniyai mate, lekin hono duniyai hono hakikotor mazé aiyore hono Rohingyare hefazot gorí di no fare. Ehono, International Court of Justice, ICJ ttu Rohingyare protected group óiyore provisional measure diye de asé. Hone mane, military ye mane ne, Arakan Army ye mane ne, hono zone mane de nai. Kiyólla Rohingyare ítara ziyán court-ottu order diye, yiánore mainto, Rohingyare, Rohingya farar mazé zaga yó no loito, Rohingyare cúdu, gaar mazé kissú, bere hono ekkán giya namaz iban endilla gorí rakito, tará hono duniyar kanunore no. Toi ehón yiánor mazé ki hoile añárattu, ekkán giya gora foribo. Añárar bái boin ókkol decor bútore ziín asé, iínore añárattu hoó foribo. Óse hono endilla halotor mazé góttu nili zago hoileyo hono Bangladec no dóribolla. Kiyólla ehón Bangladecor mazé foóñsi de ere, giya 91 lóti aijja 30 bosóror uore óiye, yá lóti foóñsi de manúic ó asé, 2012 mazé foóñsi de asé, manúic ó asé, 2016 mazé foóñsi de asé, 2017 mazé. Ekbar ukule faraile, ukule wapes aibálla hono rasta dahá no za. Ítara repatriation hoileyo hakikotor mazé yián time thani, thani, thani yore, yián last ottu no faille hodún manúic anibo, ar hodún ainte ainte iín, añárattu generation, generation nizor zaga hariyore last ottu ar kissú no tákibo. Eitalla añárattu añárar bái boin ókkol decor mazé asé de, iín ottu buza foribo de. Ei farar mazé marile, nili zago hoile, ar farar mazé zaiyore sahara loiyore kuare tákibálla yián kucíc gora foribo. No faille ziín ere bútore authority ókkol asé, ziín hukum gore, ítara loiyore managerial ham gore de, iín ottu loiyore kissú kucíc goriyore, kissú bilor mazé zaga taga giya goriyore endilla tákibálla kucíc gora foribo. Lekin Bangladec hono, zaibálla yiánore totally no bábibálla yián ekkán giya gora foribo. Ar ki hoile decor baáre asé, Bangladecor mazé asé, ze hono zagat táibo tok, ba hono ide Rohingya. Rohingyaye nizor gá nize hefazot goríbálla yián kucíc gorí no faille, hono din Rohingya tiki no faribo. Rohingyare hono añára duniyai aiyore gorí dibo, iyore Rohingya ide 1 millionor uore manúic ehón duk fadde. Ere Bormar mazé 50 millionor uore manúic duk fadde. Iínolla hono duniyai ki gorédde yián saá foribo. Duniyai dur goríbo, duniyaittú zeddur interest asé, eddur goríbo de. Ere hono añárattu hono, Butidong, Mondu, Rasidong, ar Okiya, Aikya, Paukto, Mimja, iínor mazé hono telor kuwa yó nai. Ere hono cúna niyele de zaga yó nai. Kissú endilla natural resources, ere billion, trillion endilla tiya giya capacity loiyore kissú Zehetu yíanor mazé duniyaiye interest goittó, duniyaiye ki, duniyaiye añáráre ze humanitarian assistance loiyóre rakí faribó de eddur. Inor mazé yó tará NGO ókkol buli, ukiya buli, ere bout dilla faida utáre, iya, hodún asé. In hodún business ot dilla suli zaibo de. Refugee in wapes ikká ai felle, ere hodún business ot giya no zaibo. Buijjó né? Toi ítalla ere bout dilla trick ókkol asé. Inore ehón añára sai no faijjum, añára tu long term ki hoile. Aijja Arkan Army re saile goto 10-12 bosór age ítara 26 zon manúic loiyóre uggúa ítara hátiyar no accíl 2 bosór fán. Ítara eddur mehénot goríyore yíanore banai aiccé systematically. Aijja ítara tu hodún fouji asé. Rohingya tu añára tu lamba báfa foribó de, short term loiyóre no faijjum. Añára 40, 50 bosór, 70 bosór duk mazé beci yar mazé táki giyói. Ehón time mazé añára tu fúñc a zaibo foribó. Duniya uga gura beraiyóre yó hono kissú, añára bout decor mazé zaiyóre bout dilla giya goijjí, bout dilla campaign ókkol goijjí, hoddúr faida yían buzá giyé. Rohingya tu ekkán rasta asé de ki hoile nizor gá nize hefazot goríbolla yían kucíc gora foribó. Cúkuriya de. Onora 2 lombor sual óiye ze, Amerikar rajdhani New York or mazé 77 baror UNGA r boithok or mazé dec bidecor zimmadar loiyóre boithokot mocuwara gorí Rohingya ókkolore Bormar torfóttun genocide gorí dibare hon torika loi basai loit faribo yíanor uore ki mocuwara asé ze? Ere ehón Bangladecor Prime Minister giyé, añárálla ere beci important óiye de Amerika no, añárálla beci important óiye de Bangladec. Kiyólla añára Bangladecor mazé sahara loi de, Bangladecor mazé dhake ekkán decor mazé añára táki de. Toi Bangladece ki óiye de yían ekkán beci interest. Toi Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina ye ere zaiyóre giyar mazé UNGA mazé bout hotá hoiye Rohingyara hondilla gorí dibálla yían. Lekin duniyaiye yíanore mane né. Ere hono, ere giya ki hoile, ei dun duniyar giya ókkol aiccé, Prime Minister ókkol aiccé, President ókkol aiccé, onno head of the state ókkol aiccé. Ine hozone hoddúr maze. Toi Amerikar President nize bade giyé hono Amerikar President ere Rohingya nam udda no gori. Fura Bormalla udda tura goriyóre, kini icara goriyóre hotá hoiye de. Toi in hono añára UN ore saile, aijja Bormar mazé military e kubo je military re hono ekkán dece recognize no gore. Lekin UN or organization ókkol saile FAO asé, bade UNICEF asé, onno hók ine zaiyóre Bormar giya military re zaiyóre credential diye. Toi ítara galottú ekkán hotá hoile hakikotor mazé arekkán gore de yó asé. Toi UN hoó de íba beci bodda organization, duniyar mazé ekkán intergovernmental organization, 193 member dec asé. Ei UN e goittó saile bout kissú gori fare, UN e artillery yó fomai fare, maincóre protect gori fare. UN e sanction dile íba dec yían basi udda no fare, endilla hotá asé. Lekin UN or mazé buza foribo de ki hoile permanent member fañsán asé, zedún strong decision lowa foribo, action lowa foribo, in UN Security Council ottu gore foribo, UN General Assembly ttu gore de. UN General Assembly ttu bout dilla resolution ókkol goijjé, in non-binding, in ore follow no goille kissú giya no. Toi in bekkún strong action aiyé de UN Security Council ottu. Security Council or mazé fañsán permanent member asé de yían óiye de US, UK, France, bade Russia de China. Ere ehón Russia, Chinattú aró Russia beci strong óiye, giya loiyóre Borma military loiyóre. Toi China udda agor dilla no tákile, ehón hono ekkán ere resolution UN Security Council ottu goribo hoile ere China de Russia e veto maribo. Yían óiye de foror hotá. Lekin ehón time or mazé udda 2017 or mazé eto házar manúic mari dile, Myanmar dóre rape goijje, gór, fara fara endilla cótor cótor fara zolai di felle, yíanolla udda hono UN Security Council or mazé aijjó ekkán discuss gora no zade, ei Rohingya ókkolore duniyar mazé genocide hoó de yían ekkán eto boro ekkán crime, eto boro crime Borma ettu goijje, ítaralla kissú añárattú action lowa foribo, ekkán court or mazé case gora foribo, ar noile ICC gora foribo, hono ekkán endilla strongly discuss goijje de aijjó nai. Toi ere kissú ítara mocuwara no gorile, ei to hono action aibo no. Toi ítalla añí hámica hoi de yíanore, añára nize bade yó bout dilla campaign ókkol gorí, bout dilla dola ór, bout dilla hotá ór. Lekin hono in añárattú formally gora fore, tarare hoa fore de in no gorí. Hono aca goríyore gorí de no, aijja hon, ite aiyore warn gorí dibo, ute aiyore warn gorí dibo. Ere realistic no de, hakikotor mazé no de, in añárattú buza foribo. Toi buzi faille añárar koumore añára hondilla hefazot gorí faijjum, hondilla basi faijjum de, yíanore buza diya foribo de. Toi ítalla endilla ei UNGA ttu warn gorí dibo, yían gorí dibo, aijja UN, ya UNGA 77 soler, Aiyédde bosóror mazé 78 solibo, tarfore 79 solibo. Endilla endilla thaim zaibo dibo. Kiyólla ítara sailé aijja hoddinor bútore Rohingyare geri dóriyore bekkúnore nizor zagar mazé aniyore Rohingyare protection diyore, hefazot goriyore rakí fare. Lekin honodin no gore. Goríballa ítarattu plan ó nai. Ítara honodin yíanolla discuss ó no gore. Toi yíanore félai rakó. 2017 mazé edún házar házar manúic hál félai fella óile, hál hásar mazé endilla guzori guzori handiyore video call, kiyá call, kiyá call, duniya agagura zanai de mane, duniyaye ki goijjé. Ere añára táki de Europe mazé, Europe, America, inor decor mazé kutta uggwá narar mazé foille, yíanore helicopter loi aiyore niye zagói. Ere kissú maramari óiye, ekzonore suri maijje ekzone. Ehón helicopter loi aiyore tuliyore hospitalor mazé niye zagói. Insanor giyan ere, insanore dam de. Lekin ere añára ere óiye de ere, ítara saide bout kissú gori faitto. Bout kissú Rohingyare intu taniyore ukule fara fella, ukiya fara fella, bout kissú gori faitto. Ítara saide ítara kissú gori no faitto, kom som bud óile foóñsa faitto. In hone goijje, ode ode Rohingya, Rohingyalla gora goijje, ar Bangladece táki no fariyore, Bangladece bekkún suke deke de tala Bangladece modot goijje dibo. Toi ítalla bái, añáttu hoóti mone hoó de, tuáñra duniyar acá hoó de yíanore, duniyar loiyore zedur gora foré edur goró, lekin duniyaye hono Rohingyare aiyore iya gori dibo de yíanore acá no goijjo. Yían acá gorile nizor koumore nize aró mari feli man óibo de, kiyólla onora ya 2017 óile ya 5 bosór kafi thaim ói giyé, buijjó né, 5 bosóror uore ói giyé. Ehón Rohingyar uore genocide soler de 40-50 bosór óile bout thaim ói giyé. Toi aijjó to añára duniyare gori dibo en hoiyore, duniyaye gori dibo hoiyore acá goriyore boi tákile, yían ar kissú no óibo, añára nizor koumore nize mari feli man óibo, hono ekkán añárare aijja bála gori kemor mazé ekkán education óibolla gori de no, oinno empower óibolla gori de no, cúndor cúndor hotá hoó, photo ókkol mariyore ere social media mazé campaign gorer, bútore ki ki soler de, onora goli saile buziba de. Kiyólla añárattu fura koumore development gora foré de, hono ekzon duzonore photo mariyore, iyar mazé pick up goriyore, fundraising ukiya in gora foré de no. In añára hakikot mazé buzar mazé aiyore, fucor mazé aiyore, kissú nizor koumolla nize mili zuliyore, bekkún ek tebelor mazé boiyore kissú nizor koumore basaibálla kucíc goriyore basai faijjum de. Ar noóile endilla hoó hoó mazé, photo, photo, photo mazé in ham furai zaibo. Cúkuriya ji. Ekkán point eri ziya, OIC torfóttun Rohingyare protection dibálla báfa sinta gorer, yíanor mutallek hoddúr zana asé ze? OIC e protection dibo en hoó de, yían ki loiyore protection dibo hoó de, OIC ttu ki hoddúr power asé de yían añáratte buza foribó. OIC óiye de duniyar mazé UN baade second intergovernmental organization, 57 dec member asé. UN ottu zedukkún mechanism asé, in hono OIC ttu nai. Buijjó né? Toi OIC óiye de intergovernmental organization, OIC ttu nizor OIC military nai, UN ottu UN or military asé, Blue Helmet asé, UN or hodún kanun asé, UN e goittó saile yían gori fare, UN e no gore de tala, UN kissú no de yían hoijjó. UN e goittó, UN ottu full power asé, lekin OIC ttu ki power asé yían hoó foribo, OIC ttu ki mechanism asé yían giya gora foribo. Lekin OIC e goittó saile ki gori faribo bole 57 dec asé, ei musolmanor dec, einore hoó foribo de tuáñra bekkún miliyore Bangladesh loiyore giya gori ki hoile, collaborate goriyore einore protection dibálla en hoiyore gori faribo. Lekin yían hono kanun mozin no óibo, yían ki hoile OIC ttu endilla kanun nai. Toi hono hodún dece miliyore, ya, for example, Malaysia milibo, Indonesia milibo, endilla hokkán dece miliyore, ítara ekkuwa coalition bandiyore kissú gori, Bormare pressure diyore, endilla gori faile faribo de. Protection hoó de yían, dec hoó de, ze dece yían allow gorile yían faribo. Toi iín UN or through loiyore faribo de, ar Borma hodún dece coalition loiyore goribo de yían mazé, yían ki hoile intervention, yían ekkán óiye de, ki hoile invasion or dilla óibo. Dec yíanore direct, ehón Russia ye ki hoile Ukraine ore invade goriyore gole fan endilla óibo de. Toi hono, ere baáre hodún hotá hoó de iín, hotá bout dilla hoi fare, buijjó né? Lekin kanunor mazé ki asé de yían añárattu buza foribo. Yíanor mazé, yíanore hono, añí hono seriously giya no gorí. Lekin aijja Gambia ye goijjé de yíanore, ICJ mazé Gambia ye case goijjé de yíanore OIC ye back goijjé de. Yían hono OIC ye goijjé de yíanore Gambia ye back goriyore yián gorí di giyé de no. Gambia ye proposal goijjé de yiánoré OIC ye back goijjé de. Endilla hodún giya asé. Toi OIC ekkán óiye de intergovernmental organization, lekin UN or dilla strong no, uggwá 57 country collectively ekkán voice asé, ei dukkún hoó de, yiánor mazé ki goré de, lekin protection hoó de yián, OIC ttu aiyóre gorí dibo yián, yián óiye de, yián óiye de hono ekkán giyan no, ende maincé hono hoór hoinari, yián hono, it doesn't make sense. Ji, cúkuriya ji. Ehón thaimor mazé Bormar NUG r hókumotor torfóttun ziín niki decór bútore complicate barabari zoriya, manúic ókkol lorai zoriya, refugee ói giyói, Rohingya lóti oinno Ceng Kacin ódde aró minority ókkol. Hítaralla bóli endilla refugee camp or mazé elóm fori no farer, tará elóm, school, university, college ot foribálla NUG r hókumote toiyari gorer. Toi Rohingyar fuain de hon torika loi NUG r online course or mazé cámil ói faribó ze? Ere NUG ye, NUG Education Ministry ye bout ítara uggwá ki hoile ja kala mani interim education system óiyore goijje, bekkún online system. Kiyólla ítara territory control no gore. Yián zoriya tará ehón school or mazé zaiyore fora no. Lekin hodún territory ehón Sagaing region, Magway region, endilla hodún region or mazé, ar ki hoile ziín ere ethnic armed group ókkol asé, Kayin asé, Kachin asé, endilla Shan asé, ítara hodún control goijje de area mazé hodún ítara education system diya goijje, physical, ere bout solete asé, ziín territory control gorí no fare, ín or mazé online loiyore gorer, ebbere internet nai de zagar mazé udda, internet hondilla foóñsaiyore gorí fare de hodún, ítara technology mazé yián beci advance, oinno ki hoile ei military loiyore age accíl de NLD hókum loiyore saile ítara technology mazé bout gorí advance óiye. Toi yián or mazé ítara ehón Rohingyare yó offer der. Kiyólla Rohingya to ere camp or mazé ziín UNICEF or school ókkol asé, ín añí nize baze sukí dekí, ín hono school no, ín fuainde kéla de ekkán playground. Ín or mazé ere bout kissú asé, ere fona forer de teacher ókkol óiye de, só class pass no, ín ere gúc di, ere guli de asé. Toi ín ki hoile, ín hodún ki hoile, añí hoi de, ín business soler de, buijjó né? Toi yiánottu ere ki hoile, koumore fona foraito saile, ekkán giya gora foribo de ki hoile, camp or mazé añárattu formal education, Bormar curriculum loiyore fora foribo kiyólla, edin hámaka añára decor mazé zai. Yián óiye de añárar giya target. Decót zaile fuain hodún boc ói zargói. Ei boc ói zargói de fuain ín, ya giyé de 8 bosór ya, wafes aibó de 14 bosór ya. Toi ei giyé de 8 bosór mazé dui class accíl. Wafes aiyóre 14 bosór mazé dui class or mazé zaile yián ekkán giya. Toi añárattu ziba gap óiye, íba giya mazé, camp or mazé, fuaindore formal education diyóre, óde óde tarar boc zeddúr asé, eddúr or mazé class or mazé gole man añárattu gora foribo. Ar ítara pass óiye de íba, ei Bormar mazé asé de government íbar recognition hámaka certificate táka foribo. Toi decor mazé wafes zaile class íbar mazé wafes gola foribo. Toi Bormar hal obosta de ehón ki hoile military r átor mazé asé, lekin long run or mazé, lamba time or mazé, har 2-3 bosór, 4 bosór, bolke 5 bosór, 10 bosór ók goi. Óde óde Bormar mazé democracy government aibo, íbar mazé aibo de, óde óde ei manúic ín aibo de, ere bútore pura pura bodola óibo, ar noóile tarar supporter ókkol aibo de. Toi zendilla óibo, tara ziyán gorí zaibo, yíanore wafes recognize goríbo. Kiyólla, yían hono uda Rohingyalla goríbo de no, yían fura decólla gorí zar de kiyólla. Toi Rohingyattu yó ei mouka yíanore loi zana foribo, nizottu hámaka certificate táke fán, formal education táke fán, tarattu fura curriculum asé, bekkún asé. Toi yíanore ítara ki hoile, ya foila meeting óiye, tarar education minister loiyore meeting or mazé, kiyólla yían hono aijja meeting gorí ere hailla gorí fare de ciz no. Hondilla systematically ere camp or mazé yíanore establish goríbo. Baade ar maincé yíanore hondilla follow goríbo, in kissú bout kissú aró ham goríbar asé. Toi yían ekkán part. Toi yían homso añára 3, 4, 5 macor bútore hámaka ekkán camp or mazé asé de school ókkol, in bekkún tarar recognized school, imtihan dile tarar giyan loiyore, tarar curriculum loiyore, tarar system loiyore, imtihan diyore certificate loi zaile goi, hono din fuain ere wafes giyan mazé, decor mazé zai goi faile, in loiyore ze class or mazé asé, ei class or mazé zai faribo, zin 10 class pass óiye, in college or mazé zai faribo, endilla ekkán option ói aibo. Toi ítarattu hodún ar ki hoile zin ere CDM goijje, civil disobedience movement or mazé asé, in hodún ere giya teacher ókkol asé, ar giya professional ókkol asé, scholar Scholar ókkol asé. Iíne miliyóre hodún online university kúlile. Ei online university iín hono ere ki hoile online or mazé oinno university ókkol kúliyóre tiya hamaiyóre maincóre, ki hoile 2 lombor certificate de de endilla no, systematically beci cúndor goríyóre fonná gora. Baade ere online university ekkánor mazé ya genocide study uddá fora, ya first batch or mazé añáre uddá lecture dibálla ítara matail, añí dilam. Toi ítara system side de, system gom gorí bála. Toi ere ki hoile, ítara hodún ki hoile, tara CDM or giya, ziín CDM goijjé, giya ókkol, government or staff ókkol, iínore kissú tara support goríbálla óiyore fundraising gorer. Toi hodún course ore 30,000, 40,000 endilla óiyore forar de asé. Toi ítara hoódde Rohingya ókkol ere camp or mazé asé de hono hamani nai, refugee ókkol, ítarare añára tiya loiyóre no, scholarship diyóre foraiyum hoiyóre. Ere meeting or mazé ancto nouwa university accíl, ar hodún giya vocational training or giya yó accíl. Toi mani vocational training or mazé ki hoile miyafuaindóre tura mura tiya loiyóre góror mazé saha tat, okke okke besiyóre hondilla business goríbo de, endilla hodún training ó asé. Toi iín bekkún mili zuliyóre saile ki hoile, añárar camp or mazé gura fuaindólla, gura fuaindólla 10 class 5 ziba education lager formal, ibálla yó añárattú ham óibo. Ar 10 class pass óiyore, ere fuain ókkol hono university ó uri no fare, hono course ó uri no fare. Iínore kissú añára course diyóre kissú skill giya gorí faijjum. Toi baade ki hoile, ere tura mura camp or bútore nizottú tura mura arang loiyóre kissú business tiziness goríbálla, cúndor goríyore ki hoile halal tiya ham háibálla kissú añára yíano kissú training training di faille, añára community re bout education, training iín loiyóre kissú develop gorí faijjum. Toi yían óiye de ehón ítara announcement diye, meeting or mazé añí yó dilam. Toi yían óiye de first meeting óiye, hom mazé hom mac lagibo. Toi hom macor bútore incállah añára kiyóle añára kissú koumore education, training iín loiyóre kissú formally giya gorí faijjum. Hakikotor mazé koume estemal gorí faribo de endilla hono, ki hoile, ende hono certificate de de, kiya kiya gore de, endilla no, hakikotor giyan mazé incállah añí faijjum iyóre, tu aca asé. Endilla añárattú camp or mazé asé de bái ain, bóin ain, baade baáre asé de, iín bekkún mili zuliyóre kissú kucíc gora foribo, iín hono agenda gorí fare de ciz no, koumor politic, koumor hefazot, buzó né, koumor education, ze hono ciz, koumolla, community lla goríle iín hono agenda gorí fare de no. Nizottú bekkún loiyóre mili zuliyóre ham gora fore de ciz. Toi bekkún mili zuliyóre goríle kissú añára develop gorí faijjum buli aca gorí. Cúkuriya, alhamdulillah. Ekkán gura mikká mocuwara ari ziya, Rohingya bái boin nizor hókolla, azadilla de ettefak, ettehad sáte tákiballa ki gorón saá? Age zendilla óibo, aijja añárattú 40-50 bosór ya ki hoile experience ói giyói, ki óiye de disunity ó, kiya, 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 añárattú failure, failure, failure. Ze dukkún failure óiye, iínottú añárattú lesson loó foribo, kiyólla fail óiye de, kiyólla giya óiye de, bekkún lesson loó foribo. Loiyóre toi añárattú ki bodala foribo de. Ere ki hoile hono ekzonor giyan mazé no, añárattú ki lage de yían añára hoi fari. Yíanor mazé hondilla za foribo de. Ere nonsense modon añára banai no faijjum. Añára dec loi faijjum de yían, yían añára ekkán dec banai no faijjum de yían ekkán completely nonsense. Iín hodún, ki hoile maincé hoó de hakikotor mazé no óibo, duniyar mazé ki asé, ar status ki, iín añárattú bába foribo. Añára ehón Bormar system zadde ekkán Federal Democratic Union. Ei Federal Democratic Union or mazé añárar full right loiyóre, añárar kinda status loiyóre, ekkán yían óiye de Bormar future. Dec ekkán banon, yían óiye de dream. Yían kobot deki faribo de, yían hakikotor mazé duniyai hoddúr support goribo, no goribo, yían geopolitics, yían iín bekkún zana foribo. Iínor mazé añára giya goijjum. Añára future, Bormar future mazé Federal Democratic Union or mazé añára hondilla goli faijjum de, hondilla zaga loi faijjum de, añárar status ki táibo de, iínore añárattú giya ófan, future ore giya ófan, hámaka endilla gori zaibo. Toi bekkún ek table or mazé aá foribo, añí aijja utare di no fari, itare di no fari, ukke, ikke, iín no. Hakikotor mazé ki asé de, realistic. Yían loiyóre gori zaibálla bekkún nizor giyan nize félai di. Ar ze zagar mazé ze, zibáye bec zane, íbare, íbar idea loó foribo. Nizottú honodin Bormare suke dá no deké, durottú. añár decólla uán goijjum, yián goijjum, Bormar politics no buzibó, Rohingyar politics no buzibó, Rakhainor politics no buzibó, geographical no buzibó, inor mazé aiyóre giya dile, in koum in giya ói zaibo. Toi ítalla, ere zin ei koumor babode bec knowledge asé, decór babode bec knowledge asé, Bormar politics bekkún buzé de in, in bekkún ek zagar mazé aiyóre koumore lead gora foribó, koumottú yó mani za foribó. Ar noóle in baáttu hodún hodún, durettu durettu hodún gaáre in loiyóre koum dinottú aró dine hoddúror mazé zargói de yián añárattú saá foribó, inore añárattú avoid gora foribó. Eddúr óile añár kéle buzí faribo. Cúkuriya de, one Arkan Times time diyé de, ji. Beci cúkuriya, onoré cúkuriya, Arkan Times team ore cúkuriya.